Yamadami Taurita Namo Tatsa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Say in ye Jero Ma Loma Kiwi Sinjero Muye The Loka Lo E Puzo Tugo Kayurong Taipedo Meswapia Tizia Madamia Machaya Turabata Nimakambe Kovanya Hong Swampien Susan Shawega Mangaswati Minamuvedo Meswapia Maru Miai Atako Yase Kito Mudo To Meswapia Yodi Miano Leo Moe Don't Jane Dine Shikova E Shimpea So Buddha the Nansami Lu Ye Chemugo A Piwa Pido Mudo Meswapia Kogo Yahu Don't Jane Dine Miwe Sika Timabai Lu Sintango Mitin Bedo Teyarogo Kowayahu Don't Jane Dine Miwe Sika Timabai Ria Noe Tangarogo Kowayahu Don't Jane Dine Miwe Sika Timabai Tarana Gamana Bripona So Panaripada
idam me tilan Mega phala nyanasa Pajayo Hotu Apamadena Samadhita Yeနေ့တွေကလူရဲလို့ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လူလောကမှာစောင့်နေပြည်လေပြီးတော့မျက်နှာမငယ်ဖို့ရဒါနကုသိုလ်ဒါနပုံညပြုရမယ်လို့ပြောတော့ပါတယ်စင်စင်ကြဲကြဲဒါနပြုတဲ့ဖို့စီရီတရားတူပြတဲ့အတွက်အခြေခံကိုကြည့်လမ်းကြောင်းလဲပွင့်ထွက်သွားတာပါတမှုခုံအစရှိတဲ့အပြုမှုတွေကိုရှောင်တိန်ဖို့ရာအတွက်ဘာမှမခက်တော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါနပြုစဉ်ကာလကတစ်ဖက်ဆုံးရောက်တဲ့တကူကောင်းဆန်တို့မုန်းကြီးတဲ့ဒေါသတို့ရစ်စစ်တဲ့ဒေါသတို့အခြေကောင်းတော့မှမသိတဲ့တူဝေမှုမတိတမှုမောဟတို့ကထိုက်တန်သမျှကင်းနှင်နေတော့အဲ့ဒါကနေရှောင်တဲ့အရာတွေရှောင်ဖို့ရအတွက်လမ်းပွင့်ထွက်သွားတယ်ပွင့်တဲ့လမ်းလိုက်လာတဲ့အခါလိုက်တဲ့တော့ကိုမှုနှုတ်မှုကိုမှုရနှုတ်မှုရလေးတွေမတရားတဲ့ကိုနှုတ်အပြုမှုတွေကိုရှောင်တဲ့အတွက်ပြောစရာကြဲစရာပြစ်ကြည့်ပြီးတော့သတ်ရှင်းလာပုံအေးချမ်းလာပုံနှစ်သက်စရာဖြစ်ပုံပေါ့လေလက်တွေ့ရှောင်နိုင်တဲ့အတွက်လောလောဆယ်အကျိုးရပုံလေးတွေပေါ့လေကိုယ်ကိုယ်လည်းထိမ့်သိမ့်နိုင်ပြီးတော့သူတစ်ပါးကိုလည်းမထိခိုက်ရအောင်ကာဝယ်နိုင်ဖို့ကိုယ်ရည်စားတရားရှိပြီးတော့သူတစ်ပါးကိုမထိခိုက်ရအောင်ကာဝယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်ကိုလည်းပဲနိုင်နေနေပေါ့လေထိမ့်သိမ့်ပြီးသားဖြစ်သွားပုံလေဘယ်နဲ့ကောင်းပါလဲဒါတွေအဲ့ဒါရှိသောဘဝလေဒါတွေရှိခဲ့ပါလေရှိကကောင်းလို့ယခုကောင်းကြုံရတာယခုကောင်းရင်ဒီလိုအကောင်းမျိုးလည်းပဲအစားပြန်ရမှာပါပဲဒါပေမဲ့လို့စီးပွားရေးလုပ်တဲ့အခါမှာငွေရည်တည်ပြီးတော့စီးပွားရေးလုပ်တော့မရှုံးပေမဲ့လို့အမျက်လောက်တာအရင်လောက်တာပြန်ရရဲ့စီးပွားရေးတော့မဟန်ဘူးအမျက်ထွက်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်များသောအားဖြင့်အခုဘုရားဘာသာဝင်တွေဆိုရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတောင်မှရှိရကောင်းလို့ယခုကောင်းဆိုတာတောင်မှသိမလွယ်လာဘူးအရင်ရှုံဖို့ဥတည်မှုတွေသိများနေပါလားအရင်မရှုံရအောင်အရင်တော့ပြန်ရအောင်တော့ကြိုးတော့ကြိုးစားပဲဒါပေမဲ့ဒီတစ်သက်မှာတော့အဲ့ဒါနဲ့ပဲပြီးသွားပြီးတော့အရင်လောက်ပဲပြန်ရတဲ့ဟာနဲ့ပဲတင်းနေပြီးတော့နေကြတာလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ကြာရင်အရင်ငုတ်တတ်တယ်အရင်ပြုတ်တတ်တယ်အရင်ကအရင်ပြုတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့တွေ့နိုင်တာပဲမိဘမကောင်းတာတွေနဲ့ဆရာသမားမကောင်းတာတွေနဲ့ညာမကောင်းတာတွေနဲ့အုပ်ချုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမကောင်းတာတွေနဲ့ကြုံပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အများမိုးခိုက်တောက်တယ်လို့ပြောလေလိုက်တောက်ရလို့ရှိရင်တော့အရင်ကအရင်ပြုတ်သွားမှာအရင်ရှုံးသွားမှာပဲအဲ့ဒါဒီကိုယ့်ဘဝကိုတွေ့ရပါတယ်တွေ့ပြီးတော့အမျက်ထွက်ဖို့ရာအတွက်သိအရေးကြီးတယ်မြတ်စွာဘုရားလည်းပဲဘဝအမျက်ထွက်ဖို့ရာအတွက်အောက်တန်းစားလောဘဒေါသမောဟအကျဉ်းအလနုတွေကို
တရားတွေအထုတ်ပြီးတော့ဖယ်ရှားပလိုက်တာဘာမှဖြစ်တော့မြတ်စွာဘုရားအမြင့်ဆုံးအမြတ်ဆုံးဖြစ်လာတာအများဆုံးဖြစ်လာပဲဘာလို့ပါရမီဖြည့်လာတဲ့ဘုရားတော့အဲ့ဒီအကျိုးတွေနားလည်ထားတော့မိခိုးနေတဲ့တ attva တွေလည်းပဲရရှိတဲ့ဘဝအရင်းလေးကိုရင်းတည်ပြီးတော့ဗောလေအမြတ်ထုတ်ဖို့ရအတွက်အခြေခံကိုကြည့်သီလတွေပြည့်စုံတာမကပဲနဲ့စိတ်နဲ့စိတ်ထားတဲ့အသိဉာဏ်နဲ့အသိမှန်တွေဖြစ်ဖို့ရအတွက်ကရုဏာရှိထားပြီးတော့ကျင့်တာတနာပြီးတော့ဗောလေမမှန်ကန်ကန်တရားတွေဟောခဲ့တာအဲ့ဒါအရှင်တိုင်းဖွေးလို့ကတော့အခုပြောပြမှာပါဘုန်းကြီးတို့ပြောတာဘုန်းကြီးတို့ဟောတော့မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဗောလေလွန်ခဲ့တဲ့2500ကျော်လောက်ကအိန္ဒိယမှာပွင့်ထုံးပေါ်ပေါက်ခဲ့တဲ့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်တာဆိုတာဗောလေလူသေးသေးနဲ့နားထောင်ပြီးတော့ကိုယ်ဘဝအမြတ်ထွက်အောင်ဗောလေကြိုးစားကြဖို့ပါပဲ Since a few nights ago, Sarah has been preaching that while we are becoming as a human being, we cannot spend our lifetime only by pursuing on working for the good health, to be able to have a good, comfortable life. That is not yet enough as a human being. So that's why Sarah encouraged us to do dana, that is the charity or generosity. So by doing this generosity, it is also important to practice systematically and properly. If you do practice systematically and properly, then this practice will open the path to attain the good conduct. So if you have the good conduct, then there is no more of selfishness. There is a little bit or more of thinning out moha, that is the delusion. Our deluded mind will be thinning out time after time. So in that way, we will be also opening the path that to clean up from the speech and from the deeds. So there is no more of doing any kind of evils or no more of doing any kind of unlawful act, so that you become an adorable person, you are a calm and peaceful person. Once you become a calm and peaceful person with the knowledge, then not only for yourself you are good, you are bringing in goodness for the others as well. So if you are bringing in goodness for the others, that means you are also protecting or guarding for the others' benefit. So now we can assume that because in our previous lifetime we were good, that's why now we become as a human being. In this lifetime too, if we are doing good, in the future lifetime too, we will be enabled to become a good being. But for this lifetime, if we are doing so, it is somewhat like we are doing a business. When we are doing a business, we invest some amount, and by doing this some amount of investment, we need to have profit. But if we are just doing the business without any gain or no profit, only your investment will remain in yourself. So if that investment is remain in you and no profit at all, then at one time this investment could become thinner, and at one time you may be at loss. So if you are going to meet with bad parents, if you are going to meet with bad teachers or bad monks or bad governments, then that is not good for yourself. We must know what is the good life we have to pursue, and we must know how to gain the good life is very important for us. That's why now we are starting to practice in accordance with our Buddha's teaching. So as for the Lord Buddha, who have perfected his different kinds of perfections
And as Buddha have expounded, by following the path of the Dhamma or the teaching, then there will be only the profits, only the gain is there, nothing to lose. So if we are able to follow the path of the Buddha's teaching, then first of all, we need to have a fundamental sila, that is like a basement or a base or a foundation. So if we have that sila good, then with that sila, by having the compassion as expounded by the Lord Buddha, those Dhamma were handed down from the Lord Buddha to the teachers from generation to generation of the bhikkhus, now up till to the current teacher as well. So those Dhammas were expounded by the Lord Buddha about 2,500 years ago, and Sayadaw is now preaching the same thing. Sayadaw says he is not giving by his own thoughts, but he is delivering the speech or the Dhamma that expounded by the Lord Buddha. Shiga Ganglu Yaku Gang Sura Suyusgaya Danaku Dole Pivita Lubaya Chigan Kuji Dila Lepizumaya Welongani Kama Takugu Suelamido Boa Piawa Solution Putare Dilakudo Lama Wago Mayonema, Lanwe to the Pare Tiro Dalila Malolahu Lubua Gaunda, Nabua Gaunda Yara, Duaro Senta Minelum Sonema Malole, Kudole, Nabi Yaudoreka, who Yaudo Nasi Chandaria, and Longono Edari Memovido Nakamo Chadane, Chegombi Lubiga Lodore, Gudole, Gongleco, Yovoli, Edinadia, Autan Chadari, Yajiva, the Tui Lubi Logan, Malave, Tony Lagome, Logi Pinarita. Lopi Maria don't Sauni Pile, a bush and a she. Sazaya Wally, a simple, the Jamayele, Tamuela Councilor, Edith Nemumbiro Body. Boa, a yimpusi that Kujidiari Piapi solution or a ye shown that day. A year no Piamia Uzolition or Lua Lawi Dovi. The color ye shown a little she, Eddie a year Lanza, Piamiro Yoko Yandre, take Maluero. And I'll go. The yen lego a jump you with a body, a yen lego aguru pubio. Say the Satan at Dina. Tanchina Sati, a Dina and a Diman de body. Pio Josalu. And there's on the bed for Yadwavi solution or what I'm yet 12 of 12 of the boy. Amyagale Beroma, Mashono Udama. The Gukala, Queen Yaji, Yan Nabare. Boa Miatwell, Tejare, Boa Miatwell, Yan Nabare. Yanai Queen Yaji, Dane Goga. Tibego Mahen, I mean, Loki Sadin, a Cheko May solution. She said to our mother. Mizo Pazo, Siadamaso Akuya sold in a body, Mikoya sold in a Jomi Soluciano Miamia Yimpute about it. Edro Soluciano, Kobo, Kakashi never. Did all say it, Satan, a Dina, Timan. Kinala, Kipuazi, Bido body. Boa Amia Twepuya. Luapi Suravali.
စိတ်ကောင်းတဲ့အတိညာဖြစ်ဖို့ရအတွက်လိုအပ်ပြီဆိုတာပေါ့လေဒါကိုညှော်မှန်းရပါတယ်ဒီနေ့အဲ့ဒါစပြီးတော့ပြောမှာပါ As Sarah explained, because we were good in the previous lifetime, then we are becoming as a good person in this lifetime. So by practicing dana systematically and also observing the sila or morality, that is the good conduct, then just by having these two good qualities alone is not good enough for a person. Supposing if you are in a dying state, on your deathbed, just when you are at the door of death, but although you may have a good sila, that is not good enough for a person to go further in the cycle of suffering. So, it is not enough for a person to have a good sila, but alone, because when you are on the deathbed, although you may have good sila, that will conduce one to become a good human being as well as a good divine being. But once you become a good human being and a divine being, especially in the divine plane, you will have so many wealth and happiness to immerse in. Once you are immersed in your divine happiness and once you have spent the lifetime in that happiness, then at one time, once that condition ceases, then you become again as a lower beings. So, as this is somewhat like in our worldly life. In our worldly life, we have to educate ourselves to have a comfortable life. While we are having a good health, while we are having a good lifestyle, then just by spending and pursuing on this worldly nature, that is somewhat like you have lost your investment. That's why if you have done something wrong in this lifetime, then your conduct is destroyed. If your conduct is destroyed, then becoming as a human being is also a loss. So if you are having a loss in this lifetime, then in the next life, from hereafter, it is difficult for one to become as a human being. To get a good life here and after it is very important for us to attain the clean and pure mind. By attaining this clean and pure mind, and if we cultivate our mind to attain the knowledge, at least by attaining the first stage of Megha and Phalanyana, then that is the time we are gaining or we are having the profit. And that profit is the sure profit that will never let you down anymore. So this is the real profit. So, and Sarah explained that this is the era, this is the time that we are capable to uplift ourselves to attain that profit. But if we cannot achieve attain the first stage of Megha and Phalanyana, then at the end of this Lokiya life or mundane life, then in the future we don't know whether we are going to meet with bad parents, bad teachers, etc. So if we have to happen that way, then what is happening? We are losing our investment. We are losing our life as well. That's why it is important to keep our mind in a proper way. To keep our mind in a proper way is we need to have knowledge. To have knowledge, only by having this knowledge and uplifting ourselves, then this is the time we are having the gain or profit in life. So how to gain the profit in life? This Sarah will start tonight's preaching. အဲ့ဒါလိုစိတ်ဓာတ်တွေတန်ရှင်းပြီးတော့အတိမှန်နဲ့အတိမှန်နဲ့အတိဉာဏ်တွေတိုးလာဖို့ရည်ချက်ပြီးတော့ပြည့်စုံဖို့ဆိုတာကတော့တမျိုးကြအယူဆနဲ့တော့မရနိုင်ပါဘူးတမျိုးကြဆိုတာကရုပ်ပွားတော်တွေများများထားရှ िख ိုး
ကုံတော်လောက်မှသာစိတ်ကရှိပြီးတော့ဂုံတော်မရောက်ဘုရားရှိထားပြီးတော့ပြောကြည့်ရလျှောက်ပြောတာတွေလုပ်တာမျိုးလည်းရှိသေးတယ်ဂုံတော်ပရိစိတ်ဓာတ်တို့ဘာလို့လဲရှိပါသေးတယ်တကူကြီးဖျားတွေလျှောက်ပြီးတော့ဖူးတာလည်းရှိသေးတယ်အိန္ဒိယတို့ဘာလို့သွားပြီးတော့ဘုရားဖူးတာပေါ့လေအိန္ဒိယဘုရားဖူးသွားလို့ရှိရင်အပယ်လေးပါပိတ်ပြီးဆိုတော့လွဲချော်တဲ့အသည့်ဉာဏ်နေနဲ့ပေါ့လေအဲ့ဒါလေးနဲ့တင်းတယ်ပြီးတော့ကျင့်တတ်နေတာလည်းရှိပါတယ်နတ်တွေကိုယ်တော့လည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့စိတ်တန်ရှင်းဖို့မလွယ်ပါဘူးဖျားရှိခိုးနေတဲ့တောင်မှကြားရဲမှာဟိုစဉ်းစားဒီစဉ်းစားနဲ့လောဘဖြစ်တဲ့စဉ်းစားလောဘတွေဖြစ်နေမကျင်တဲ့ဇာတ်စဉ်းစားလို့ရှိရင်မကျင်တော့ဘူးဒေါသတွေဖြစ်နေတာတူဝေးတဲ့မောဟကတော့အများနဲ့ပါနေတာပဲအကုသိုလ်စိတ်ဖြစ်တဲ့သူကပါနေတာပဲတခဏလေးဖျားရှိခိုးတော့မှဖြောင်းဖြောင်းမခိုးနိုင်တယ်လည်းအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့တမျိုးကြလို့ဆင်ပါပဲတချို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူစိတ်ကောင်းရှိဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့မလိုဘူးတဲ့ငကောကသူ့မှာစိတ်ကောင်းရှိပြီးသားပဲတဲ့သူကမတရားမလုပ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါလေးနဲ့သူအထင်နဲ့ပေါ့လေကျင့်နေပြီးတော့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းအများကြီးရှိရပါပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့အစွဲသန်းနေတော့ဗုဒ္ဓအလိုကြလိုပါသေးတယ်လို့သွားပြောလည်းပဲလက်မခံတော့ဘူးဘာလို့ဆိုတော့သူကပြည့်စုံပြီလို့ထင်နေတာပေါ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းများပါတယ်တော့အခုလက်ရှိဒါနာလေးသီလလုံးနေတယ်မလုံလောက်ဘူးလို့နားလည်လို့ရှိရင်လူသေးတာလူသေးမှသိလို့ရှိရင်ရှေ့ငါတို့ဆက်ဖို့ရှိပါသေးသလားအဲ့ဒါကြီးဘာလိမ့်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးတော့ရှိသေးတယ်ဆိုတော့ယုံကြည်အဲ့ဒါကြီးသိလို့တဲ့ဆန္ဒရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှေ့တိုးလာတာပါပဲဒီနည်းမှနေရှားလာတာပဲဘာလို့ဆိုတော့အရန်ကျင်လို့လည်းရမှာမရပဲကိုစိတ်နဲ့စိတ်ဓာတ်တွေတန်ရှင်းမှုဆိုတာကဒီနည်းမှရှားတဲ့ခါကျတော့တကယ်ကလျာဏမိတ်တခေါ်တဲ့မိကောင်းဆွေကောင်းဆရာသမားကောင်းတွေရှားလာတာသိချတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတဆင်ပြောလို့သိရတော့လည်းရှိတယ်စာအုပ်စာတမ်းတွေဖတ်တာလည်းရှိပါတယ်ဓမ္မသူကသူရှားပွေးလာတာစာအုပ်ဖတ်လို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တကယ်ဆရာကောင်းသမားကောင်းတွေကပဲညွှန်ကြားလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုကယူသေးသေးလေးလေးစားစားနဲ့နားထောင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျင်ဒီအမှန်နဲ့သိလာတာပဲစိတ်တန်ရှင်းအောင်လုပ်တဲ့နေသိလာတာပါပဲကျင်ဒီမှရမသိတာလေ့လာပဲဖြောက်လေကျင်ဒီမှရမသိလို့ရှိရင်လေ့လာပြီးတော့ဖြောက်ပြပါတဲ့စိတ်ချတဲ့စာပေတွေစာအုပ်တွေကြည့်ပြီးတော့လေ့လာပြီးတော့ဖြောက်ပြစာပေအသည့်နဲ့အချင်းချင်းဆွေးနွေးပြီးတော့ဖြောက်ပြမတရားခေါ်ကြတဲ့အချက်တွေကိုလည်းပဲယူသည်သည်လေးလေးစားစားနားထောင်ပြီးတော့ခုနစိတ်တရှင်းပြုလုပ်တဲ့နည်းတွေပေါ့ဒီမသိတာကိုဖြစ်ပြဒီနည်းမှရမသိတာလေ့လာပဲဖြောက်လေဒါမြတ်စွာဘုရားအဆုံးပါပဲစာပြောလို့ရှိရင်တော့တုတ္တမယခေါ်တာပေါ့လေတုတ္တမယဒီလမ်းကြောင်းမှတဏ္ဍရှိရင်လမ်းကြောင်းမှတော်ပြီးတော့အတိညာဖြစ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာပထမဆုံးဒီနည်းမှာပေါ့လေတုတ္တမယညာကြားတိညာရအောင်လုပ်ပါအောင်လို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ဒါကစာစကားဖိစကားအများနာလည်းဖို့ဆိုတော့တဏ္ဍရှိခြင်းလမ်းကြောင်းဖြောင်းပြောက်အတိမှန်နဲ့အတိညာနဲ့ဖြစ်ဖို့ရာအတွက်လမ်းကြောင်းဖြောင်းပြောက်ရှောက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးရှောက်တဲ့နည်းတွေပေါ့လေလမ်းကြောင်းမှာနည်းတွေသိပါအောင်လေ့လာပါအောင်နဲ့ဒီနည်းပညာမသိတာလေ့လာဖြောက်လေ့လာဖြောက်ပြရမှာ
ဒါစိတ်တွေစိတ်ထားတွေတန်ရှင်းအောင်ပြုလုပ်တဲ့ဤဘဲကိုဆိုပြီးတော့သိအောင်သိတော့သိထားပြီးဤတော့သိထားပြီးဒါပေမဲ့လို့ပြထားတဲ့လမ်းကြောင်းမလျှောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းတန်ရှင်းအောင်ပြုလုပ်တဲ့ဤကိုလက်တွေ့အသုံးချဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲစိတ်ကတော့ဒီတိုင်းပဲဘာမှမထူဘူးဒီတော့ဒီနည်းကမှန်တယ်ဆိုတာကိုလမ်းကြောင်းမှန်ကြောင်းလည်းသိရမယ်လိမ့်လာကြည့်လို့စိတ်တွေတန်ရှင်းပြီးတော့တကယ်အရှိသဘောတွေလည်းပဲဧကံရှိတာပဲဆိုတာပေါ့လေသိလို့ရှိရင်ပြထားတဲ့လမ်းကြောင်းတိုင်းလျှောက်တာပဲကိုယ်ထဲမှာသိစရာတွေအများကြီးပဲတခြားရှာဖို့မလို့တရားရှာကိုမှတွေ့ဆိုတာပေါ့တရားရှာဖို့တခြားမှာရှာဖို့မလို့စာအုပ်ထဲရှာဖို့မလို့ဆွေးနွေးရှာဖို့မလို့ပညာရှိတန်ချင်းကပ်ပြီးတော့ပေါ့လေအခုကလာသိပ္ပံပညာတို့ဘာတို့ညာတို့ပေါ့လေရှာဖို့မလို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့တရားကိုစာရဝတ်လက်တွေ့ပေါက်ဆက်ပြီးတော့နီးပေးနိုင်တဲ့ကလျာဏမိတ်တာခေါ်တဲ့ယဟန်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်လူပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါကြီးရှာဖွေပြီးတော့သူတို့စီကနီးခံရတာပဲနီးရပြီဆိုလက်တွေ့ကျင့်သုံးတဲ့အပိုင်းရောက်သွားပြီတကယ်အမှန်တရားတွေသိဖို့ရတိပွေရာမတိတာရှုကပဲဖြောက်လေကိုယ်ထဲမှာသိကြတယ်အများကြီးပဲမရှုလို့မသိတာမကြည့်လို့မမြင်တဲ့ဟာကိုရှုကြည့်ပြီးတော့မြင်ပါစေတဲ့ရှုလို့သိပါစေကြည့်ပြီးတော့မြင်ပါစေတဲ့သူဖြစ်တုံးဖြစ်ဆဲလေးပေါ့လေဖောင်းတုံးပိန်တုံးကြွတုံးလှမ်းတုံးချတုံးကိုယ်တုံးဆန်တုံးစောင်းတုံးငယ်တုံးစသည်ပေါ့လေမြင်တုံးကြားတုံးနာတုံးစားတုံးထီတုံးပေါ့လေပူနွေးလေးဖြစ်နေတော့အခါလေးပေါ့လေအဲ့ဒါမှသိစရာတွေအများကြီးရှိတယ်တိပွေရမတိတာရှုကပဲဖြောက်လေတဲ့သူဖြစ်တဲ့အတိုင်းဒါပါပဲအဲ့ဒါဘုရားဟောပဲအချင်းချုပ်ဒီအဲ့ဒါလေးဆိုရမယ်จิตနိမှန်ရာမတိတာလေလာပဲဖြောက်လေจิตနိမှန်ရာမတိတာလေလာပဲဖြောက်လေจิตနိမှန်ရာမတိတာလေလာပဲဖြောက်လေလေလာပဲဖြောက်လေညာမတိတာလေလာပဲဖြောက်လေရှင်နိမှန်ရာမတိတာလေလာပဲဖြောက်လေတိပွေရာကိုရီးယားအသိစရာတွေအများကြီးပဲတိပွေရာမတိတာရှုကပဲဖြောက်လေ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  As Sarah have mentioned, to attain the knowledge is only if we are following the routine, the path of as a Buddhist is not sufficient enough. So we will be paying respect to the Buddha statue or Buddha Rupa, and we may be counting the beats by reflecting the virtues of the Buddha, and some even wrongfully thought that by going to India and pay respect to the places, then they have closed the door of going to the Four Nether World. And some even take refuge to the Dewa. That is, all these mentioned things are not enough profitable for a person. So even while we are paying respect to the Buddha, if we cannot tame or culture our mind,
our mind will be interrupted with greed, anger, and delusion. As for the delusion, this will be always connected with our mind in one way or the other. So even while paying respect to the Buddha, we have this kind of interruptions from delusion. So there are some people who thought that I don't need to tame my mind. From the very beginning, I am a good person. Because I am a good person, I don't need to train our mind. So that is what he or she thought. But in accordance with Buddha's teaching, it is not that way. We needed to culture our mind time and again. So in accordance with Buddha's teaching, not only by practicing dana and sila, that is, by practicing generosity and observing morality, we must know to ourselves that we still need to civilize and culture our mind. So that is, as long as we have the chanda or desire to do, we know that we need to flourish our mind time and again. To flourish our mind or culture our mind, we need to have a good method. So to attain the good method is, we must have kalyana metta, that is a good friend or a virtuous friend. If you have a virtuous friend, you can get the help from the virtuous friend. Or you can read to the books, or you can find a teacher, or whatever the person is teaching is the righteous way, you have to practice it. You need to search for the right teacher, good teacher. And that teaching must be also righteous. It must be not the wrong one. It must be righteous. If it is righteous, then you have to observe it and you have to search for it. In that way, you will be dispelling all the wrong understanding. But by understanding through the book knowledge and by listening to the Dhamma talk or by listening to our teachers is not sufficient enough for our mind to be civilized and cultured. But we need to practice. To practice means just by learning from the books, that is called learned knowledge, or Suttamaya Jnana is a learned knowledge. Learned knowledge from our teachers or from the books it is just a guidance. It can make you how to go or how to take the path. But we need to take the path which is straightforward for us to dispel the pollutants and to keep our mind pure and clean. Only by knowing the method, just learned knowledge, if we stagnate there and if we don't practice so, then our mind will be still the same as before. So not only we need to learn the righteous method, we must search for it, we must know it, but also it is important to take the path. To take the path or walk the path means to practice it. So as Sayadaw says, if we search the Dhamma, we have to search within ourselves. You cannot search with any means from the science. So whether it is bhikkhu teachers or lay teachers, as long as it is a righteous teaching, then we have to follow accordingly. As those bhikkhus and the teachers who have been following the path of the teaching of the Lord Buddha, then we have to know this is the righteous teaching. Only by teaching so, we are learning and we are looking into. Looking into means we are searching within ourselves. We are making a research within ourselves. So that's why our practice is somewhat like we are doing the research within ourselves. That is, for example, like whether you are noting on the rising, falling, stepping forward, lifting, bending, and etc., all from the sense of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, etc. All these, if you are knowing, looking into,
or watching or observing, then that is the way you are coming to understand the truism. So by doing so, you will be abandoning the wrongful understanding. So Sarah have cited in like a poetic phrase, and this meaning of that phrase is, whatever we needed to be known, then that ignorance is, by culturing our mind, we will abandon it. Buddha Meswaga Chiku Mando Pasanti to Sotavare Nyamesi Shire Pogore Nyamesi Kaune Pogore Nyamesi Chilene Pogore Ama Mina Bare Ama Mijare to Sotavare Mamma Nyamesi Pio, but a lomale Lola Vivo. The case she dang Tibu and the Balomale Buddha to Pasati Buddha to the Yamaru Pianoshi and Pinida, Shinia. Era Buddha covered a good soldier vaso. Poipio Sureta Padabiane Azan. Yogi Diana Pieta yet Narema Yauni Lava a Tanzania. A tight cover the gay sheet of the world. But she will yellow me out. I did I will find Narema that the music a cheetah. Cheetah, Michiruchi Mijao. A cheetah, she knew that Jara a conduct over a Tanzania, I cheetah will love you to take up it. Bobby Solushi, Piotami Atani, Johnny Lave, it a point about Cantapoma, a tighter will be to take a Lucy. A pointer to the Athenian is a point. A Kandane, a tighter got you there. Jatira, Danadia. Narema, Jare Atane, Saint Sozida, the Atui cover, Jatui look over. Tai Chuede, Tali, not on Lucy, not on Lucone, the Kanzamu. Sometimes Tani Jaluci, not on Lugong, the Lake Kanzamu. Eddie Kanzamu or a pit of it. Jati, Jatui, Jakanza, Era Nadia, Punta cover it. Candabo, a data, Yaula, that do a punt for a rabo. The over Mijimia, Chiteka, Mipunda, Chow Shida, Pola Lucia, Mipunda. A Taitaka, a Chauko Lavito Pola Lucia, Mipunda, Yam Michi solution in a young, Michi in a Yama. Sanle Makat Hare Yane, Takle to Lucy, Share to Mipuna. A Kandaji Tetel Mimalaw. A data G Tetanel Mimalaw. Kandapoma, a data Yanli at Wavido, Takle to Trade and Share to Piela, a Bunda de Vela, did the war. It is that day where Konome. We carry Kamala that day to the world to some widow, Pilla, Bruma Ludamo, to the Jontai San Luda Pilla. Nashi Lujare, a tongue, Lavita Tika Lujare, so I wanted a jolly little Shivara. That is the one you wear. Here I Jarum Jazema, Johnny Doma body. Pika Shuma, the Awas or a body. Tika. Bama Mati Ono, Adi Kaita Lima, the Rido Tare. Jaja Langim Mayare. Jaja Langim Manai Menavali. The deed looked Wavi solution. Richard Kaita Ma. Kanda Data Punta Kore, the Wawadiari Madido.
တူဝေသွားပြီအဲ့ဒါမောဟခေါ်ပါတယ်ခုနအဲ့ဒီခိုက်တမှာကိုကြိုက်တဲ့အရာလေးနဲ့တွေ့သွားလို့ရှိရင်ဟောလောဘဖြစ်တဲ့တတ်မတဲ့ຢာကတက္ကတကနားထောင်နေနေတာမကြိုက်တဲ့အရာနဲ့တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်နားမထောင်ခြင်းမုန်းတဲ့ဒေါသတွေဖြစ်တာပဲဒါပဂတိပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဒီတိုင်းပဲကြားတဲ့ခိုက်တမှာဒါတွေတတိမထားလို့ရှိရင်ဖြစ်တယ်လို့မြင်တဲ့အခိုက်တနာတဲ့အခိုက်တအရသာစားတဲ့အခိုက်တထိတွေ့တဲ့အခိုက်တစိတ်ကူးတဲ့အခိုက်တမှာလည်းပဲဒီလိုတတိမရှိသမျှတော့ကိလေသာတွေကတော့အပြည့်ရှိနေတာပဲဒီတော့ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်ရိုးရိုးပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်လောက်ပဲတက်တာလေကြံတဲ့အချိန်ကတော့ကိလေသာနဲ့ပဲအချိန်လေးကုန်တာများပါတယ်တတိမထားလို့တတိမဲ့လို့ကိလေသာတွေနဲ့ပဲအချိန်ကုန်တာများတာပဲညဉ့်ညမ်းမှုတွေနဲ့ပဲအချိန်ကုန်တာများတာပဲတန့်ရှင်းမှုနဲ့အချိန်ကုန်တာမရှိဘူးအဲ့ဒါတွေ့ကြည့်ပေါ့ညဉ့်ညမ်းမှုနဲ့အချိန်ကုန်ရတဲ့ဘဝဟာအောက်တန်းစားဘဝလားအထက်တန်းစားဘဝလားတန့်ရှင်းတဲ့ဘဝလားညစ်ပတ်တဲ့ဘဝလားလူကောင်းသူကောင်းတွေရဲ့ဘဝလားလူဆိုးတွေရဲ့ဘဝလားဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကိုယ့်ကိုယ်တွေ့ရပါတယ်ရှင်းပါတယ်အမှန်ရှင်းပါတယ်ဘာမှလေးနဲ့တွင်းနေဖို့ပေါ့ပေါ့Sarah explains that to attain the wisdom in ourselves is we need to see the truism of the nature. So how it is or how it developed, we need to understand. So Sarah explains as Buddham Buddhato Pasati. That is to understand the present object. Buddha it is at the present, it is really existing at that moment. So for example, if we are hearing the sounds, then when the sound come to strike your ear base, then these two elements are really exist. So when these two sounds, the sound come to strike your ear base, then in our inner ear we have the receptor for to perceive the sound. This is the recipient, and that is the sound is like an attacker. So if the recipient and the sound, recipient from your ear base and the sound come to strike it, then whatever the sound is there, then we come from our consciousness, we come to know what the nature of that sound is. So that is the time we are having the knowledge. So first of all, we will know this is the sound. And to perceive this sound from the ear base is, we need to have the contact from these two natures. Only then we know there is a sound or we are hearing. So if that sound is a sweet sound or a good sound, then we like it. We have the feelings in ourselves. So it is somewhat like you are getting a fire from a matchbox. Now in some matchbox, it is you have to push the wheel, and then once you rub it with your hand, then with that friction will conduce the fire to get it. It is same as it goes to the matchbox and the matchstick. If you strike on the surface of the matchbox, then you will get the fire. So in the same manner, whenever there is a basic receptor is come to strike by any object, appropriate object, sound to the ear base, then after all these are the dhatu or the element. These are happening just by itself. It is not you or me. It is just by itself happening when the condition favors. So whenever there's the condition favors, as long as your receptor from your ear is well and good, then you hear the sound. While it is happening, then to come to understand the reality of the nature or sabhava,
we need to have sati, that is the mindfulness. We must have watchful mind to observe what is happening while it is happening. So when there is a sound, then it strikes the ear base, then you will know that hearing, you will be knowing the hearing. But if our mind is diluted, we don't know what is the real nature that is happening in the sense of hearing. So that's why if we heard the good sound, we like to listen repeatedly. For example, like good song or so, we want to hear it repeatedly. And if we don't like the sound, that is, we dislike, then we hate it and we try to avoid away from that bad sounds. So in the same manner, it goes to the sense of seeing, from the smelling, tasting, touching, and etc. So in that way, also in our mind too, from our thoughts to the mind base, we will be having an unending, non-stop mind flow will be going on. That's why Sayadaw says that all the time, if we have not cultured or tamed our mind, we are living with kilesa overwhelming in ourselves. That is the defilements. So all the individuals in this world, all of us, have been spending our time with influence of the kilesa or the defilements. So if we are living with defilements, what is it? We are not a pure person. If we are not a pure person, what is it? Then we become a dirty being, or dirty, we are living with a dirty mind. If you are a dirty mind, then how can you become a good person? Then if you are not a good person, on the opposite side is, we will become a bad person. ဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုသူဖြစ်တဲ့အတိုင်းသိဖို့ဆိုတာကတော့ဖြစ်ပြီးလွန်ပြီးမှသွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရှိတယ်မမြင်တော့အထင်ပဲရှိတော့တာပါမဖြစ်ခင်လည်းစိတ်ကူးရင်လည်းပေါ့လေကြိုပြီးကြည့်လို့လည်းပဲတကယ်အရှိကိုမမြင်နိုင်ဘူးအထင်ပဲရတာပဲလောလောဆယ်ဖြစ်နေတာကိုကြည့်မှဒါမှအမှန်တိုင်းမြင်တာပါအခုမိုးခါဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းကင်ကအဆက်စီးတွေလက်တာလက်ပြီးမှသွားကြည့်လို့ရှိရင်တော့ဆက်စီးမမြင်တော့အထင်ပဲရှိတော့တာဒီနေရာလက်သွားတယ်ဒါတော့ပဲမလက်ခင်လည်းကြိုကြည့်လို့လည်းမရဘူးပေါ်မှမပေါ်သေးပဲမြင်ခွင့်ရလက်နေတုံးကြည့်မှဆက်စီးကိုမြင်ပါတယ်လက်လက်ချင်းကြည့်မှဆက်စီးကိုမြင်ပါတယ်မြင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီနေရာလေးလင်းသွားတာတထင်ရှားတယ်လင်းပုံလေးတွေကလည်းကိုယ်ကောက်ကောက်လေးလင်းသွားတာရှိတယ်လင်းပုံလေးလည်းတီးသွားနိုင်တာပဲဒီမှာဒီတော့ရှက်လက်တွေတော့ကြည့်မှရှက်ရအောင်တီးရတယ်လို့လင်းပုံလေးလည်းတီးရတယ်လို့ထို့တူပဲကိုယ်တွေကတီးစရာတွေကိုသူတို့ဖြစ်တော့ဖြစ်စေလေးကြည့်ရတာဘူတံဘုဒ္ဓတော်ပစ္စတိရဲ့ဘူတံဖြစ်နေတာရှိနေတာကိုပတ္တိမြင်အောင်ကြည့်ရတယ်ဘယ်လိုကြည့်မလဲသူဖြစ်တဲ့တိုင်ကြည့်ဘာဒီအဖြစ်ကြည့်ရမလဲငကိုယ်တွေကအသိပြင်ဆင်ထားရတယ်အစင်းလေးစောင့်နေရတယ်သူကပေါ်လာတာနဲ့ပေါ်တဲ့အာယုဒီအမှတ်ကလေးအသိစိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်လို့တွန်းအားပေးရတယ်တွန်းအားဆိုတော့ဝိရိယကိုအပူလေးပြပြီးတော့ဇန်တဘောအရဆိုလို့ရှိရင်လည်းချိန်လဲချိန်ရတယ်တွန်းအားပေးတာကတော့ပေါ်တဲ့အာယုဒီစိတ်ကလေးကတ်သွားအောင်ရောက်သွားအောင်ချိန်လဲကတော့တက်အောင်အဲ့ဒါသိရကြည့်တယ်အဲ့ဒီတစ်ခုပါနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပြစ်မှတ်မြင်ရတဲ့အကွင်းမြင်ရတဲ့အာယုကြီးစိတ်ကလေးကတ်သွားတာပဲအဲ့ဒါတတိပဲဒီတွန်းအားတဲ့ချိန်အားရှိနေတဲ့၍အာယုမှာစိတ်ကသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိကအမြဲတမ်းဖြစ်နေတော့တာပဲတတိဖြစ်နေလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ဟာဘယ်မှမပြေတော့ဒီစိတ်လည်းပဲတခါတည်းသူဖမ်းချုပ်ထားတာပဲဒီမှာစိုက်ကြနေတာပဲ
အဲ့ဒီစိတ်ကလေးအချိန်တိုင်းချိန်တိုင်းအယုံပေါ်တိုင်းမှာရှုရတာပဲဘယ်လိုရှုမလဲသူဖြစ်တဲ့အတိုင်းနဲ့ဖြစ်တာကတစ်မျိုးကိုအမိတတ်တာတစ်မျိုးဖြစ်ရဘူးဥမာဖြင့်မြင်တယ်ပဲကြားရင်ကြားတယ်ပဲနားရင်နားတယ်စားရင်စားတယ်ထိရင်ထိတယ်သိရင်သိတယ်ပေါ့ကိုယ်ရင်ကိုယ်တယ်ဆန့်ရင်ဆန့်တယ်ပေါ့ထိုင်ရင်ထိုင်တယ်ထားရင်ထားတယ်ကြွရင်ကြွတယ်လှမ်းရင်လှမ်းတယ်ချရင်ချတယ်သူဖြစ်တဲ့အတိုင်းနဲ့သူဝမ်းပိုက်စိုက်ထားတယ်လေရှုသွင်းလိုက်တဲ့ကကျတော့ဖောင်းတက်လာတယ်ဖောင်းတာကိုဖောင်းတယ်လို့မှတ်ရမှာပိန်နေသွားလို့မရဘူးသူအရှိကိုအရှိတိုင်းပိန်ကျသွားတယ်လည်းပဲဖောင်းတယ်လို့သွားလို့မရဘူးသူအရှိတိုင်းပိန်တယ်လို့မှတ်ရမှာပဲသူအရှိတိုင်းဖြစ်တဲ့ကတစ်မျိုးကိုအမိတတ်တာတစ်မျိုးဒီလိုတော့သွားမလို့ရဘူးအထင်းနဲ့လည်းသွားမလို့ရဘူးအရှိကိုအရှိတိုင်းပေါ့လေအဲ့ဒါကိုကြည်တတ်အောင်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဘုဒ္ဓံဘုဒ္ဓတော်ပစ္စတိသူဖြစ်ရှိနေတာကိုသူဖြစ်တဲ့အတိုင်းစိတ်အားစိုက်ချိန်ကားစကိုက်ပြီးတော့ဆွေးမဲ့စွာရှုပြီးတော့စိတ်ကိုစူးစီးပါအောင်တဲ့အဲ့လိုမှတ်ထားပါတယ်တန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးတွေကြီးဖြစ်အောင်ကြိုးစားပါအောင်ပထမဆုံးအဲ့လိုမှကြားထားပါတယ် When we are taming our mind, Sarah explained that we must live up to the present moment. That is, we must look to the present occurrences of all the object, whatever you are observing. If we are looking beyond that object, then your mind is not correctly observing on the object of meditation. Or if you are slugging backwards and not observing concurrently onto the object of meditation, then this is also not correct. Whatever is happening at the present moment, you must keep your mind onto the object of meditation instantly, immediately. So it is somewhat like if you are watching the lightning. Lightning is very swift and fast. If you are trying to look at before or after the lightning, then you cannot see the real happening, what is that lightning nature is. So you cannot see the true nature of that lightning. While it is happening, if you look at it to the lightning, whether it is in a curved manner or in an arrow manner or whatever it is, you will be seeing the true nature of that lightning because you look at it at that present moment. So that's why similarly, in our practice of meditation, we need to observe to the object of meditation at the present moment. We need to keep our mind one present moment after another, and we focus with our mindfulness. Look means we have to focus with our mind and look into it. So that is, we have prepared our mind to look to the object of meditation. When we are observing to the object of meditation, we need to have energy as well. We need to have right aim. So only with that right aim and energy, and you push, and concurrently, if you are noting on it, noting means observing on the object of meditation, you will be seeing the reality of what is happening in that object. So that's why it is important to have a sati, that is the mindfulness. There must be right aim, and correct aiming must be there, and only with concurrent noting, with mindfulness, then you will be seeing the true nature of the object, whatever you are observing. But if your mind is dispersing elsewhere, you cannot see the truth. Your mind must be calm and collected and note or observe on the object of meditation. So that's why to observe it as it is, that is when we are seeing, note as seeing, hearing, note as, observe it as hearing, smelling, tasting, touching, bending, lifting, pushing forward and stepping down, or etc. Whatever you are, the whole day, whatever you are observing to your behavior, you have to observe it
with present noting or present observation. So if you are noting the rising phenomenon, your noting or observation mind must be with the rising phenomenon. While rising, if you want to make it to switch your mind to the falling, it is not correct. While it is falling, you have to note and observe the object, the present object, as it is as falling. So in this practice, it is the real practical walk. There is no chance for assuming in this walk. So that's why with our collective mind, if we are directing our mind to the present object and observing on it, then you will be observing and understanding the truth of that nature. So first of all, that's why Sarah says, Buddha expounded that first of all, we need to pure and clean our mind. And secondly, we need to focus to the present object, whatever it is, as it arises. ဒီတော့ဖောက်ပင်မှုကအစပူနေတဲ့ပေါ်လာတဲ့အာယုပေါ်ခြင်းပူရင်းအဆိုင်ပြီးတော့သူရဲ့ဆန့်ကျင်ပဲအစ်စစ်ပြီးတော့ငေးငိုင်တာဆီလီတီကတာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးအကုန်လုံးဖယ်ရှားပလိုက်တာပဲအဲ့ဒါလေးကျင်းသွားတာပဲအဲ့ဒါကျင်းတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဘာဝနာပဲအဲ့ဒါတန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်လာတာပဲအစိတ်တဲ့ဝိရိယပါတယ်ဘာဝနာစိတ်ကလေးဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒီဝိရိယပါတယ်တန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးပေါ်လာတာပဲအဲ့ဒါဘာဝနာခေါ်တာပဲသူပေါ်တဲ့ခိုက်တာမှာစိတ်ကလေးရဲ့တန်ရှင်းသွားတာဖြစ်လို့ပုံရလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒီမှာဟောချိန်ပေးတယ်ပေါ်တဲ့အောင်နဲ့ရှိမှတဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်ဒီမှာစိတ်ကလေးကချိန်ထားတော့တဲ့နေပြီဆိုလို့ရှိရင်တခြားတစ်ပါးစိတ်ကချော်ထွက်တာမရှိတော့ဘူးဒီမှာတဲ့နေတာဟုတ်အဲချော်ထွက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ချော်ထွက်ရင်ကာမပုံသားဆိုတော့ကောင်းတာတွေကြံစီတာပဲကောင်းတာတွေမြင်ရင်ကြားရင်နားရင်စားရင်ထိရင်ဆိုတာပေါ့လေလူရင်တာတွေလျှောက်ပြီးတော့စိတ်ကဥတန်းပြီးတော့ရောက်တော့တာပဲမကြည်နဲ့စားရတွေးလို့ရှိရင်လည်းဒေါသအကြံနဲ့ဒါပေါ့ညှင်းဆဲဆရာနဲ့ကြုံလို့ရှိရင်ညှင်းဆဲလို့တဲ့စိတ်ထားတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်နေအခုဒီမှာစိုက်ထားတယ်ဆိုတော့ခုနချော်တော့ငို့ပြီးတော့ပေါ့လေကာမဂုဏ်ဥတည်တာလည်းမရှိဘူးသူများဖြစ်စီလို့တဲ့ပဲဥတည်တာလည်းမရှိဘူးသူများကျင်းဆဲလို့တဲ့ဥတည်မှုလည်းမရှိတော့ဘူးဒီမှာစကလေးစိုက်ကြတယ်ဘလို့ကောင်းတယ်လို့ဒါလည်းဘာဝနာပဲစကလေးဥတည်နေတဲ့တန်ရှင်းတဲ့စကလေးဖြစ်နေတာပဲ10မိနစ်လောက်ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60တန်ရှင်းသွားတာပဲသူကြောင့်တော့တတိလေးကလာတယ်တတိလေးကတော့စိတ်အစဉ်ညဉ့်ညမ်းမှုဝင်တော့ရာကလည်းမှုဒေါသလည်းမဝင်ဒီမှာစူးစိတ်တခါတည်းကိုစိတ်ကလေးကိုငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာပဲလှုပ်ရှားတာမရှိဘူးအဲလိုစိတ်ကလေးတတုတ်ဖြစ်သွားတာကိုဒါဘာဝနာလို့ခေါ်တာပဲအဲဘာဝနာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ကလေးဟာတတ်ရှင်းတာပဲတတ်ရှင်းတဲ့စိတ်ဆိုရင်အထက်တန်းကျတဲ့စိတ်ခေါ်တာပဲမတတ်ရှင်းတဲ့စိတ်ဆိုအောက်တန်းကျတဲ့စိတ်ကလည်းအဲ့ဒါလေးတွေပါနေလို့ရှိရင်တန်ရှင်းတဲ့စိတ်အထက်တန်းကျတဲ့စိတ်တဲ့သူတော်ကောင်းစိတ်တွေတဲ့ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါလိုမွေးရပါတယ်အဲ့ဒါလိုနီးနဲ့မမွေးဘဲနဲ့တော့ထင်ရာတွေနဲ့ပေါ့လေစိတ်ကူးနဲ့မွေးလို့ကတော့မသေးကြပါဘူးဒါအမှန်သေးကြတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်လည်းဒီနည်းသေးကြတဲ့နည်းကိုရှာဖွေပြီးတော့သူကိုယ်လည်းလုပ်ခဲ့တာThat's why in this practice of meditation, we need to have immediate observation onto the object of meditation. That is, if there's a rising, as soon as it appears, then we must be observing as soon as it arises till the end of the process. If the falling is there, then we must be observing with ardent energy onto the object of falling. But
Instead, if our mind is slackening, or there is sloppiness, or if it is cool and wandering elsewhere, then we cannot understand the truism or the truth of what is happening in this rising and falling. So only if we are observing immediately as soon as the object of observation arises, and time after time if we are doing so, that is, we are cultivating our mind. That is called as bhavana. So if we are cultivating our mind time and again, then we will have a pure mind or clean mind. So this is also called as punya, because clean mind is also a merit. It is you are having a punya. So you are not aiming to or directing your mind to be able to observe to the object of meditation. Then there's a concurrent concurrent observation on the object of meditation. There, if your mind is not going elsewhere, but because as we are living in the sensuous plane, then whatever we see is good things, we like it. Whatever we see or heard, anything which is not satisfying to you, then you don't like it, you hate it. Or sometimes if you are not, your mind is not on the object, but it is going elsewhere, then your mind will be interrupted with greed, anger, etc. But contrary to them, as we are civilizing or cultivating our mind, time and again to observe on the object of meditation continuously what is happening, our mind is clean and pure, and then it is not polluted by greed, anger, and there is no harassment or there is no tendency for your mind to disparage others and etc. So if we can keep it for 1 minute, then there are 60 moments of purified mind we are obtaining. That is because we do have sati, and because of that mindfulness is there, our mind is pure. It is quiet, calm, and it is collected and note or observe on the object of meditation. So this is called as bhavana. By cultivating our mind, we are having a pure and clean mind. If a person is having a pure and clean mind, that makes that mind a high class of person. And that person also belongs to the noble beings. So how to become a good person and a noble person, these teachings were expounded by the Lord Buddha and is carried down by our current teachers. Adutta yogi Atupu Mano Chindurune Atu the Pokore Guru Diatana Yosa Solution Bore Ayo alike immediate of Maniera Talu the la Atali Saki Mapibula Lutilumesa Shivada Yogi Migo Tonamada Immediate money at a town Nibula Saravoli. Tali Saiki Pita Veboli. Ato Samaro, Amita Vare, Amita de Sora Atane Tata Hobo, Saint Tata Vave. Poido Tijaya Umadakupio Mesoloche Bujo Credi, John Yoteka, Panamazon Pure also video. The chili never lady do about it. We don't have a Panamazono. The chin so there and in a mess of your hoja. Nare we all body. So with our body Panamazon pure. The chin in a show video, Kalea, Joma Piovi, Solution. The Roli Tacha Ladekama. Yamagridi swing Kajika, we are Sakaka Gawa. Nearly sat in a glaze of ABCD about it. Salon lady. Sigma Mayo Miava, Eramado Atan Tree about it. Dama Atan lady Papa. Salon lady Mammy Gavis Roshi,
စလုံးလေးတွေနှလုံးပေါင်း3လုံးပေါ့ဗောလေမမဘာဘာစသည်ပေါ့မမကဘာဘာတာဝေကြတို့လေးတွေအင်္ဂလိပ်မှာလည်းဒီတိုင်းပါပဲလွယ်လွယ်လေးရစသွားပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါမှသူတို့မှတော့အတန်ထွက်ရပါတယ်ခုယောဂီတွေကတော့အတန်ထွက်ဖို့မလိုပါဘူးသူအရှိတိုင်းစိတ်အတန်ထွက်ကလေးပေါ့အဲ့ဒါလေဒါခြားခြားနာနာကြည့်ဖို့ပါပဲခြားခြားနာနာကိုယ်ပြပြရှုမှတ်တတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ကလေးဟာနည်းနည်းစာဖတ်တတ်ကနေပြီးတော့နောက်ဖတ်စာလေးတွေကျွမ်းကျင်ကျင်ဖတ်နိုင်လာတာပဲအဲ့ဒီကကျတော့အသာလေးကြည့်နေသို့တော့စိတ်ထဲကတော့စလုံးလေးပေါင်းတော့တာပဲအဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲဓမ္မဒီတော့မိမိတို့ဟာပေါ်တဲ့အာယုံပေါ်တဲ့အတိုင်းပေါ်လေးအမိတက်ပြီးတော့မှတ်နေရတာစိတ်လေးနှစ်ကအဟံတိုင်းမဖြစ်ဘူးလားလို့တချို့ကတော့ထင်ကောင်းထင်မဲ့တကယ်လို့လုပ်ရတာပါဆိုတာနားလည်ပြီးတော့ဘုံမှုပင်မှုကစပေါ်တဲ့အာယုံကိုသူ့မှာရှိနေတဲ့အမိလေးတက်တော့ပြီးတော့အစိုးလေးနဲ့စိတ်အားစိတ်ချိန်ကားတိုက်ချိန်သားကြပြီးတော့မိမိရမှတ်ဖို့ကတော့ယောဂီများရဲ့တာဝန်ဆိုတာပေါ့မလွဲမသွေတာဝန်ဆိုတော့အဲ့လိုနားလည်ထားဖို့ပါပဲ So Sarah is explaining that as a yogi, as a meditator, in the beginning of our practice, we were always guided to label what that object is. So then some want to detest, and they like to say that just by focusing the mind on the object, isn't it enough? Do we need to label it? It is not. In the beginning, it is not so. It is somewhat like we are pursuing the worldly education. Before we go to the primary, at the pre-kindergarten or kindergarten, then we have to learn the alphabets first. That is A, B, and C, etc. So when we are learning A, B, and C, then we have to make make a noise as A, B, and C. In the same manner, it has to label from our mind in the practice of meditation, label from our mind, not from the verbally. As a yogi, then, if we are labeling from our mind to the object, it is because it is essential, then we are guided to label it at first in the beginning of our meditation. It is not hindered, it is not barred from you, from the understanding of the object. So that's why if we are knowing that rising as rising and falling as falling, at the same time, of course, we need to focus our mind with concurrent noting with the energy as well with the right aim, then only we are doing our duty. ဘုံပိန်မှုမှာတောက်နာတွေတင်းတာတွေလှုပ်တာတွေရွေ့တာတွေဒါသဘာဝခေါ်ပါတယ်အထက်ကိုအထုဆမှာတော့အဲ့ဒါကိုကွက်ပြီးတော့မြင်အောင်ကြည့်လို့မရသေးပါဘူးပြောဆိုစီအတိုင်းဖောင်းရင်လည်းဖောင်းတယ်ပိန်ရင်လည်းပိန်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီလိုနဲ့ပဲခွင်ချမှတ်မိဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်အဲ့လိုမှတ်တဲ့အခါမှာဝမ်ပိုက်ပုံတန်တန်ကြီးပေါ့လေ shape ခေါ်တာပေါ့စိတ်ရောက်ချင်ရောက်နိုင်တယ်သုံးဖို့ဖောင်းလိုက်ပိန်လိုက်ဆိုတာအချင်းရာအာကာရပေါ့လေမင်းနာဆိုအဲ့ဒီပုံမှာလည်းရောက်ချင်လည်းရောက်နိုင်တယ်အဲ့ဒါတွေကတော့တကယ်တောင်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့လေဓာတ်ကိုသိတာတော့မဟုတ်သေးပါဘူးပုံနဲ့ဟပ်ပါအမူအရာပဲဒါပဲသိပါအဲ့ဒီပုံမှာစိတ်ရောက်နေပါသေးတယ်မှတ်လို့တော်တော်လေးအသားကျသွားတဲ့အခါကျမှရှင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ပုံတန်တာလည်းမပေါ်ဘူးခုနဖောင်းပယ်မှုအာဃာတအချင်းရလည်းမပေါ်ဘူးအဲ့ဒါကိုကြော်ပြီးတော့တောက်တဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးရောက်သွားမယ်တင်းတဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးရောက်သွားမယ်လှုပ်တဲ့ပုံမှာစိတ်ကလေးရောက်သွားမယ်အဲ့ဒီကကျမှသဘာဝကိုသိပါတယ်သို့တော့ရှုမှတ်တဲ့အခါမှာတော့
အဲ့ဒီလိုတော့စိတ်ကူးမှရဘူးဝမ်းဘက်မှာစိတ်ဆိုင်ပြီးတော့ဟောပေါ်လာတာနဲ့ဒီကရှုမှတ်တာနဲ့စိတ်အစိတ်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့မှတ်ဖို့ပဲတောင်းရှိတယ်ဘာမှမစဉ်းစားရဘူးဒါကဝမ်းပိုက်ပဲဒါကဖောင်းတာပိန်တာပဲဒါကတောက်တာတင်းတာပဲဆိုတော့တွားပြီးတော့စိတ်ကူးမထဲနဲ့စိတ်ကူးထက်ရမှားပဲတကယ်အမှန်တရားမသိနိုင်ဘူးအဲ့တော့စိတ်ကူးမပါပဲနဲ့ဖောင်းဖောင်းချင်းပိန်ပိန်ချင်းအဲ့ဒီစီစိတ်ကလေးရောက်သွားဖို့တွန်းအားအရေးကြီးတယ်ဆိုတာပဲတဲ့အောင်လို့ချိန်အားအရေးကြီးတယ်ဒါပဲပေါ်တိုင်းမပြတ်ငါတို့ရဲ့အလုပ်ဟာဒါပဲရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့လိုသဘောထားပြီးတော့ယုံကြည်ကြည်နဲ့ဆန္ဒပြင်းပြင်းနဲ့ပေါ့လေအားထုတ်လို့ရှိရဲ့နိုင်ပိုင်းနဲ့အတွင်းမှာပဲထူးခြားလာတတ်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုယ်စိတ်ကူးကိုယ်သဘောတွေထည့်ပြီးတော့ပေါ့လေခပ်ပေါ့ခပ်ရော့ပေါ့လေအဲ့ဒါလိုလုပ်လို့ကတော့တလားအားထုတ်တယ်ဘာမှထူမဟုတ်ပါဘူးနှစ်လားအားထုတ်တယ်ဘာမှမထူပါဘူးဒါပဲတေချာစုစိုက်ပြီးတော့ရတဲ့ရပိုင်းလေးမှာပေါ့လေထူးခြားဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့တော့အဲ့ဒါတဲ့တိုက်တိုးရင်းနဲ့ပေါ့လေတရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါပြီ Sierra explained that in the beginning, supposing if we are noting on the rising and falling of our abdomen, then in the beginning we cannot catch with our mind the true nature of what is happening in the rising and falling. So in the beginning we will be just observing. Although we direct our mind to the object of rising and falling, from our mind will be knowing sometimes only to the shape and form of your abdomen, or sometimes just the moving nature. It's called as manner, the manner of moving, expanding outward and inward. So in the beginning we cannot understand the stiffness, tension, etc., the characteristics of that wind element, what we have to understand. So by observing so, then when our mind is quiet and we have become so accustomed to understand this nature of rise and fall, then only later we will be pick up from our mind the stiffness, tension, motion, etc. All these will be known from your mind. But in the beginning it is not so. And also by observing so, we cannot add in our imagination or what we wanted to see. So we have to see the present moment, to the present object with the right aim and observe as it is. It is very important. You have to observe the object. There is no room for thoughts. There is no room for imagination. Just observe the object as it is and you watch what it is. But when we are observing the object, it is very important to have the right aim, and it is important to have the good energy with concurrent observation. So as a yogi, we have only one walk, and that walk is to each and every hour we have to be observing to the present occurrences or the object of meditation what we have to do. But if we are taking this practice superficially or with sloppy noting, then even though we may be spending time 1 month or 3 months, there is no progress. We need to pay attention carefully and we have to observe it as Siaraji has explained for the whole night tonight. Thank you. We have finished.
စာရီရဲ့အဲ့ဒါပွားနေတာဟုတ်လားအဲ့ဒါဖြုတ်ပြဖို့ကောင်းတယ်အပူပဲအဲ့ဒါတော့